A problem of the day kadagapukin ni Tonyang iti Ilocos Norte. Sagudahin nga ti surat ti pakasaritan ti pariko ti dibiyag ni Tonyang. Dear Cassie. Sakbay man ti amin ket kablawang kay man tinaimbag nga orasyon dita na MRC Studio. Kada kay amin nagserserbi nga mangliwliwa kata kami tinaldaw-aldaw. Basta naman tayo nakablawak, ti padak ngagwibuya, kada ti nalatak unay nga programa yo. Basta pa ti naayat unay nga sponsors. Ilingad naklatan ni Tinagan at Tonyang. Ag tubuwa kiti San Nicolas, Ilocos Norte, ngimiti agdama, adda kiti sa bali apagilyan kasinyong may saak nga OFW. Kidawek ko mga saan mulatan nga lanlanad ti pagilyan nga ayan ko. Nujak mariro kasinyong kaadwan nga OFW ket mapanda makigasang gasat iti abroad tapno agsapol dati kwarta tapno ada ipatulod da iti pamilyada tapno ada napinta sa masakbayan ti pamilya nga nabati da dito Pilipinas. Angem siya makunak nga sa bali ak kadakwada. No apay nga nasaok ti kasta, dayta ti innak isalaysay babayan ti ingka paningibasa ken inak ikan iti biyag babaen ti panakaidrama na. Ken kasiyuman nga rugyak ti amin kasinyo. Oh, Tonyang, apegas lang nagunig ti pampanunutem. Itay ka pa nga di makaid na nga nakaid da. Panpanunutek lang di kiti dadakkel mo, abet. Ha? Pudno ngay manugot da iti panagkalay sata. Ang marikirik na ka saan da pa nga si aawat kanya kakas manugang da. Tonyang, saan na mapunas iti luksaw iti langada iti nagkalay sata. Urimat siguro si kakit nadlaw mo. Tonyang, agbabawi ka di nga nakikalay sa kanya? Ha? Api nga nadamag mo dayta, abet. Kas lang amin ta pa nagsuom kit agbabawi ka iti pa nakikalay sa kanya. Saan, abet? Saan ak nagbabawi nga nakikalay sa king ka? Naragsaka ka nagkalay satan. Ngayon madila tiriknak aglalo no agpaspasagid ni tatang ken nanang mo. Lalo no awang ka, no adda kay ti trabaho. Jaklay dandanon keng kan dagiti dadumang ibagbaga na kanya. No daduma maibturak mat paylaeng. Angin ka dagiti ket nalabes una yung ti paspasagid na kanyak. Aglalo kininanang mo. Anyaya ti bagbagada. Anya ka di ti paspasagid da. Ket ti ka di napalabas mo, Tonyang? Abet, nga dati nga nalaing ka nga makisugal. Abet, angim nagkarikamat kanya akong Tonyang nga saan mo nga subyanan ti dati nga bisyom. Nga saan kan nga mapan makitungtung it kadagiti gagayim mo. Ket amok nga tinungpal mo day di karim ta kabayatan ti panagden nata ket di saan ta nga nagkalay sa ket inidyamon ti napan nakisugsugal. Angim abet, gagangay la siguro nga kasya datatang ket nanang. Taamo dala unay day di nga bisyom. Ti aramidem ket di baket ket ipaniknik mo kadatatang nanang nga saan mo nga subyanan pa'y day nga bisyom. Kendi ka madanagan, tayin to ni pasngay mo ti anak ta. Ti apu ko datatang nanang. Sigurado nga agbalo ito ti panakilangin-langin daking ka. Mamati ka kanyak Tonyang, bakit? Alakit sapay ko maabet lakay. Sapay ko matapudno ka. Angim, mabayag pa'y ti panagpasngay ko. Upatabulan pa ila ti anak tay ti tiyan ko. Alis to la dayta. Di la mamin agpas ngay kanton. Agan anos talayang Tonyang. Kentap no sigurado nga umamon to datatang kinanang geng ka. Siguraduin ta nga nasalun at to ti agbalin nga apu ko da. Saan lang nga nasalun at no di kat agbalin to nga nasirib nga ubing. Kasano nga masigurado ta nga nasalun at kinasirib to ti anak ta abet. Idin to nga kanayo nakmat nga may stress ka datatang kinanang mo. Akit, ikatek data nga stress mo, bakit? Ha? Kasano?
nakalaklaka, nakalalis to. Kasano nga rod? Kastoy laing ni. Abet. Agsibugak manin ha. Tapno maikat manin dito stress mo. Bakit? Apag depel pay laing dagiti bibig ni Abet kadagiti bibig ko kasin yung dagos nga nagpukaw no dagos nga naikat ti stress ko. Naglanang di nakapapahod dagiti bibig mi kasin yung inot met nga ikaten min ti pagan-anay mi nga duwa. Kas dati nga raramiden mi tunggal makalagip kami tunggal agkasapulan kami. Pagustuhan mi tirek nami. Ket gaputa ada nagpitpitik iti tiyan ko. Kanayon met nga sibugan ni Abet. Kaya di dahil nga rabii, sigurado manen nga agsibugi suna. Wen kasin yung naminpinsan nga nalipatak ti parikot ko kadagiti katuganga. Ngano dati ket no naulimek kas lang agaw-aweng pailaeng dagiti panang paspasagid kanyak dagiti katugangak. Ngem kaday di nga panaglanang dagiti bibig mi panagraip ti bagimi. Parang rimno mansami ti tunggal may sakit. Namin pinsan nga nalipatak. Nga tilayangen mangmangig ko kang agaw-aweng umaw-aweng ket dagiti asog mi ni Abet. Aglalo lang aruden iti taagkanan nagiti masela na paset ti bagik kas kumati barukong ko kasin yung nga magusgusto ak launay. Aglalo no ti amma-ammalanan dagiti perlas nga nakaparabaw kadagiti mansanas ko. Karget na nga kirab-kiraban dagiti mansanas ko. Magusgusto ak met kasin yung nga di maysa nga dakulap na ket aprusan na met dati presko nga tahong nga madamdamagat sigurado isot isaruno na akanen isot isaruno na nga amalan kirab-kiraben. Gabuta upatabulan pa lang ti sikog ko kasin yung kat kampante kami nga oran niya nga posisyon kat safe pa lang ti anak mi ti tiyan ko. Di makadanon ni Abet iti nagbaitan ti lupok kasin yung kasla na laar-ara sa asan ti anak mi iti tiyan ko. Kasla na laibagbaga iti anak mi nga agkapit ka laeng. Di ka madanagan anak, tasibugang ka. Tapno na lang to kan tumetlaeng. Tapno na salon at kanto nga rumuar diti lubong. Imun una ako nga naitayok iti kangatuan na langit kasin yung idita rabawan na kon ni Abet. Agsibug akon bakit? Sigurado nga nalangton to deti nalangton deti naimula abin iking ka nasalun at nga rumwar. Uwe natag halos rin nabi nga si Bugama Abet. Di mo kadikayan. Saan man? Kaya't ko launay. Moment ka dati lahat may ikati stress ko. Aglalo no, may si stress ak kadagit. Saan mo na panunutin ida? Maminpinsanan nga ikatik ti stress mo. Tunyang. Abet. Tunyang. Abet. Tunyang. Nakaragsak at tunggal agpapas ti tiragsak.
Uray siya. Pati siya. Abet. Diyak palusag babawi. Diyak palusag babawi ka nakikalay sa akin ka. Kanayo na ka paparparagsak. Agyaman na ito niyan. Agyaman. Wow. Nagimas nga talaga dahito yung santol nga inted dagiti agasawa nga gayim ko nga danik ka ni Loren Alegre nga taga Sanchez Mira. Nagsamit. Nagdadakkel pa eh. Nagimas nga sukaan. Sapay nagaduti inted da. Adapi abukado ang tunok nga kanay konti abukado. Dahito yung pailaing santol ti kanek. Nagimas. Ay na nagpinta si Nabiyat. Ay nagado nga mabalin nga trabaho diti unig ti balay. Siya pa'y lang nga bakbakitan ti mangobra. Rugyan man ti bakitek pasagid din. At nakabalay mi nga agpaiso, ang awan po serserbina. Nadadalamang mga ti obra na. Una yung nga biyat. Anyala agasa ti anak ko ayat. Na nakaasawa iti sadot. Nakaroon na yung ti panagpaspasagid na kanyak ti katuga nga kababae. Aos tulaw na iti bagambakal. Ay di na tantubod yung pangpagag ti anak ta. Adya ita. Ano santa ati asawa ng asatod lang aruda. Manugal pa ay. Oray magipignos ta anak. Ag sublinto ti kinasabgadur na na nga babae. Ilad tantubod kay ti asawa ti anak ta. Nalabes una hindi kiti paspasagid na kanyak. Dito ko may diretso nga ibaga kanyak. Makapasakit da itinakem. Diyak maanusan ti kastoy. Naskin nga makisina kamin kani ay abet. Ang mga matutupak dagit tinaganak king kuana. Naskin nga agsarita kami ti asawak. Alala, bayam ta kasaritak manin datatangkin nanang tapnoy sardeng dan ti kasta nga panagpaspasagid da king ka tong galawanak. Saanin abet? Taurin no mamin anong nga kasarita ida. Narigat mo nga mabalbaliwan ti ugali dan. Bakit ken lakay dan? Narigat mo idan nga maisuro. No puraw kunada, puraw latan. Naskin nga makisina ta kadakwada nga minin abet. Dahil tati kasasayaatan nga aramiden tatap no jak mais stress kadakwada tong galawang ka dito balay. No adda kagat awan met ti mangig ko nga sa uda. Angim no awan ka. Kasta unay ti stress ko dito eh. Iso nga suminata na bet, pangaasim. Alala ba yung orta kasaritak na tatanggan nanang? Kaya ti bagak nga magisina ta kadakwadan, apaman nga makasapula kiti pagkakaranta. Uwin, uri ti simple laing nga balay nga marentaan. Okay kanyak. Agim kasanong arod no inak iti trabaho. Agmay-may sa kalaing nga mabati, awan ti kadwa iti balay. Makaamu ako na bet. Anusak ti agmay-may san, ngem day taad damat kadwak, no kasjay mat laing nga kanayon da nga agpaspasagid. Hindi ka mandanagan kanyak. An-anadak ti sikog ko. Ken mabalin siguro nga mga yabak iti gagayem ko nga mangkad kadwa kanyak sagpaminsan. Bayat nga da kiti trabaho. Sige. Rugyak nga rod into no bigat ti sumapol iti pagkasiraan tan, tunyang. Ket kasaritak to pa yung datatang kininanang. Di ka nagsen na ay bakit? Bayam ta ikatig day nga stress mo ita. Abet? Agsibugak man na bakit? Anya? Umay ka man dito. Abet? Kalpasan laeng ti sumagmamanungal daw kasinyong at nakasarak ni Abet itiya. Gagangay lang nga balay nga pagrentaan mi. Manugot met dagiti katugangak nga lumasin kami, makisina kami, bumukod kami. No paidi damo ket kaslang madanagan da kasano nga ruden ti panagsikugkuk ano. Angem imbagamit ni Abet nga didak pakadanagan ta. Mga yabak kanumat dagiti gagayem ko nga katkadwak.
Ken asidig medlaeng iti pagtrabahuan ni Abet iti nasapulan mi nga pagkasiraan. Idi damo kasi niyong talaga nga mariknak nga marigatan ha, kapag may sak, awan ti kasarsaritak, awan ti makita ka sa bali nga tao, no jak pa yung rumor iti balay, kat awanin. Maburbori nga, no kasta nga awan ti asawa kasi nyo. So nga iti may sangal daw, natuok man magaya maya, tiag may maysa. Ti amo gidi kat kayak, kabaylak nga, anusan tiag may maysa angin. Oh, makapaboring. Angin na saysaya at matgid di angin na ta makangkangegak ti sao nga di malamlamot ti aso manipod ka digiti katuganga. Jak una yan mes stress. Maboring ak laeng. Awan met ti kahit ko nga mabuya iti TV. Sa makauma met ti ag Facebook. Kaadwan met nga makita nga post ti Facebook. Puro pa nagmarmarites. Ada digiti makiap apa, adamat la digiti, ada digiti paspasagid bet laeng. Ken ada digiti nakalalaad nga damag. Imbag pa ita ada radyo nga pagdenggak iti programa ni Manong Nemi. Angim numalpasen ti programa na maboring ak tumanen. Ay, anya nga tano awagak da Julie ken Merlin dito pagkasiraan mi ta. Kadwa endak bayat nga adda iti trabaho ni Abet. Kahit na mo't siguro. Awagak sa idang agpaiso niya. Sigurado ak nga. Kaya't dati umay dito no ibakak nga. Adda barahak dito eh. Kaya't dalakit ti. Anya, Tunyang? Alas ti tapon mo? Wen? Api nga mas daw ka. Ala, mano ka dito barahan pa ito niyang? Taltalon, Julie. Ay, taltalon? Sigurado lakid di nga may dayta. Ay, na Diyos ko. Lakid din bumunot ka, no? Di mo tsawin dayta alas. Sapay laking mo't tinabunot ko. Itapon ko manen, Oh, si Kan Merlin. Ay, ag-fight ka din, Tunyang. Api ko mga ibaga king ka, Merlin. Alagbunot ka din, no, saan mo nga matyaw deta king. Ay, saan ka pala nga, ag-fight, Api nga isuro dak. Alas mamati itapon ko. Tapno mabuting nga ag-fight. Oh, wow. Alas met itapon mo, Merlin. Ay, uwen apay si kalaeng ti alas titapon na. Tunyang. Nagpipintas met ti baraha yun, Merlin, Tunyang. Sigurado nga naatiwak manen. I-fight kon. Anya, kung nagtupay, made lucky di deta talo nga baraham. Zero man ti bilang nandiyak kayat. Saan nga ag-fight, Tunyang? Sika, Merlin. Ti amok no matikaw ka itay. Nagdaw na no nagtapo na pay ti alas tapno ti panunutem ket adamot maid ko. Anya nga ron? Ag-fight ka? Saan Awan pay ti maid ko ni. Di na nga tiwak manin Nagswerte ka nga talaga, Tunyang. Nagpipintas ti baraha nga umumaiking ka. Kasta lang nga talaga titong it. Swerte-swertehan lang dayta. Awalin na ingan. Depende na baraha nga umaiking ka. Ala, agibuno ka kitin tabareng maka-abroad kami. Tunyang. Awa na pulos ti mariknak nga stress. Kaday di nga iumay da Nagati kagayim ko nga na Julie kini Merlin kasi nyo. Talagang naganas. Makapaliw-liwa nga talaga no adada. Aglalo nung taga-ayam kami titong eats. Saan mo't kidi nga napigsa ti laban mi ta 10, 20, 30 laeng. 10 pesos
kada butas, 10 pesos ti bilang ti kada barahan o manot diferensya. Kada diferensya, 10 pesos. Amoy mo siguro ti agay ayam ti tong eats. Kaya tinapanunod ko kasi yung total, mahilig mo dagiti gagayim ko da Julie kin Merlin, padak mo't ida nga housewife. Kinatulag ko ida nga tunggal rumuar ti asawa kiti bigat nga mapalagtrabaho sa paendan ti umay tapno makaadu kami. Saan mo't nga gawid ti asawa kiti aldaw, iso nga uri agmalmalem kami nga agtutong it kadagiti gagayim ko. Napiala nga jak maboring, tapno sana ka ma-stress. Karabian na kasin yung kinumustanak ti asawa. Oh, kumusta di agmalem mo? Tunyang, bakit? Nasaya at metlakay. Ay baglaki din ta imanugod da Julie kini Merlin nga may kinadkadwa dito eh. Ay, kinayad damot lang. Wen, kinayad da. Padak mat ida nga awan ti ubrahin na. Padamat nga housewife ida. Imbaga ta sa nga gungit dagiti asawa da. Adamat abroad ti asawa ni Julie. Ni Matt Merlin. Ti balog mat ti asawa na. Kasla akong bibiyag na kingkwana. Sa dadakal mat dagiti anak dan. Mapagpiaran mat dagiti nakaikamangan da. Isumot ti pangimbat siya da dagiti ubing da. Akit di nasaya at bagat tapno saan ka nga may stress. Ket datalaunay ti pagdanagak tano may stress ka, maapektaran met ti anak ta. Supay alakay. So daken mapagyamanak kadagiti gagiyem ko. Ken kunada ngano kano ayaba kida anytime umay da kano nga umay ditoy. Talaga? Wen. Ket umay da kano man into no bigaten. Anya nga ti aramidin yan. Anya nga ti ubrayan nyo dito balay. Agbibuya kay TV. Hindi kayo maboring ditoy. Awisin mo't ida nga rumor kayo napiala ma-exercise ka mo't. Bakit? Saanin lakay, diti kami lataunig ti balayen. Saan kami mo't nga maboring ditoy no agkakadwahan nga talo. Anya ka dito araramidin nyo no ka diti balay. Anya ti mubraan nyo ti balay. So nga di kayo maboring ako nam. Awan, agkikinuto kami laeng, agi-istorya. Agkikinuto? Wen? Kasano? Ikutuan nak ni Merly. Ni Merly, ikutuan met ni Julie. Tunokwan, nagsisinublat kami. Kasyay, bayat nga gistorya kami. Baka gichisbis kay manunadi, biyakti sa bali nga tao. Saan? Istoryaan mi lang mat ati istoryami. Saan kami nag-istorya sa bali nga tao? Apo na yun. Nagan pa lang nga Julie ken Merlin kata. Talaga nga nagan dagiti marites dagitan. Ay, si Kamot. Gagangay lang mat angim sagpaminsan laeng nga gimarites da. Katuri si Katunyang. Nalaing kamot agi marites amog da ita. Si Kamot lakay. O si Ka. Kumusta mo tinagmalem mo lakay? Kasya lang tamat bakit? Ano sakit tibagbagik. Babaam ta, imasahe kan tumadamdama. Ito no bigat umay ka naman da Julie kin Merlinin, okay lang? Okay lang. Apit tikit kinaado nga kuto yun, tainal daw king agkikinuton ay. When kasin yung inlimid ko iti asawak ti aramid mi. Nagtultuloy ti kasyay nga aramid mi. Gabuta sakbay kami pa nga nagden na kini Abbet. Talaga nga hilig ko ti makitong it. Naganas man kami. Pagpalipasan ti oras. Agswerte ket mga tiwakpay. Naglabas ti manabulan nga saan apulos nga nagatap ti asawa kasinyo nga da sa bali nga raramiden mi. Ang emin sardeng mi, idi ta dandanin ti due date ko, idi ta nag-leave met ni Abbet iti trabaho na, tapno no makadwanak, bayat ngayon ure ko ti panaganak ko. Gaputa saan nagmat idi nga nagpagnapagnaw, ano saan ko nga nayat-yat ti bagi.
Sa anak nga nag-exercise, bayat iti panagsikog ko. Narigata na kanaganak, ket gaputa saan ko kabaylan, nga normal nga yanak ti anak mi, nagtenag nga sesaryan. Lalaki ti anak mi kini abbet kasinyong awagan tayo latan iti Alvin. Kaasi na po Diyos, nasalun at met. Siguro gaputa sa anak nga stress una idi, sikog ko pala isuna. Kadidi nagsublin iti trabaho ti asawak, ken bayat nga awirek ti maladaga nga anak mi. Kinatulag ko manen dagiti gagayem ko. Nga umay kadwaen, nga iti pambar ko moten kini abet, umay tulungan nga mangawir iti anak mi. Nasayatan umay katulungan, bakit? Saan tan nga kasapulan pa iti yaya. Isu nga rod lakay. Isu pe pa kami santa. Ore ta damod da Julie kini Merlin nga umay mangkad kadwa kanyak. Dadakkel mo digiti anak dan. Ken mailiw da kanumot nga agawir iti baby. Ala ibagam doon na kadakwadan nga, thank you. Jakbat ngamin na may kantigundawe nga agyamang kadakwada. Awan ti danag lakay. Kanayo nag-thank you kadakwada. Nasayatan o kasta. When kasi nyong intultuloy mi ti aramid mi, panagtutong it mi, numapaturog kon ti anak ko, detan, barahan tumeten ti gamak. Uy, sigurado ka di pinaamuan ni lakay mo? Tunyang? Ti anya? Dati pa nagtutong itayo? When? Naglain ka nga may limed, si Katunyang. Mano nga bulan di na pinaamuan? Saan pa Kit saan kay lagi dagi bagbaga, saan to pulos maamuan ti asawak? Allah! Sapay kumaata saan nga gipulong ti asawak? At apay, amuna ka di, tiraramidin tayo? Naipudnok namin kinkwana iti, Tunyang. Ala tulagam tulatan ti asawa mo Total saan damat agam amu ka diti ikini abbet. Isupay Umala. Sige rog yan ti garutin. Ure tamat maturog ti anak mo. Ikat mo. Julie. Naglabas ti panawen sa alabulan no di kitawen kasi niyong tuloy-tuloy ti aramid mi nga gagayem. Idi met dakkel ti anak min, idi agtawenin ti innem, idi ta kabailan nan ti agibaga iti amana, kabailan nan ti agipulong, liliklikan min ti nagtutong it diti unig ti balay mi kasinyo. Nagtutulag kami nga saanen nga inaldaw no every other day no di ket sagpaminsan laengen. Angin talaga sa pulen ti bagik kasinyo. Kasla maburing akmeten no awan ti katong it ko. E di agtawenan ti innem ti anak mi kasinyong medyo makadlaw ti asawa ki din ta jakmet unayen sumursurot kadakwada tunggal day off na. Tunggal day off na nga agawis nga ipasyar mi ti anak mi adala tapambar ko. Ako pasensya ka na bet. Di kay makadwa nga gama ita. Ika na tayo pasyar ni Alvinen ata. Ito nung maminsan nga Domingo lata kanyakon. Nga umayak sumurutin. Pabanam ngamin. Ta nasisisita ka di pa deta. Tibanding tayo nga pamilya. Da kami nga agamam. Siyempre nasisisita kayo. Da kayo ti ka-importansyan ti bagi at ti biyag ko. Betan daanam tayo ta. Ang imapin nga ron nga di ka may sumurot ka da kami. Papanam ka di aya. Inak nga ron ka da Julie. Apay ni Julie. Agkasapulan ka no, tada problema na masapul na ti mangandingay keng kuana. Kit idi siyak ti agkasapulan. No malagip mo, idi masikugak nga maburboring ag dito balay. Isot inawagak, may isa iso nang inawagak. Kit saan pulos ang nagkidkid nga iminangkadkadwa kanya. Malagip mo? Idi maladaga pa ilan ni Alvin. Idi kasapulak ti mga katulungan ang mga wir iti anak ta. Asino titimulong kanya? May isa ni Julie kadagijay.
Kit ita nga kasapulan met isuna. Nasken nga, so papakak mo't adig iti tulong na kanya kiti. Saan ka di? Oo na. Siyempre, dakil di naitulong ni Julie kadata. Kadata yung mga pamilya. Sige, maawatak. Baka kasapulan lang nga talaga ti mangandi ngay king kuana. Malangar, tuno maminsan tulad nagkukuyog tayon. Agyaman nagta maawatan naklakay. Thank you. Bueno, saan kasi yung ibagak nga ni Merlin masakit, masapol naman mga sikaso keng kuana. Konforme nga mapanunot ko nga irason iti asawa. Nalaingak mo nagkaot iti rason. Kaya di may sa Domingo kasi yung awisan nakmanen iti asawak ngayon kami kano makipiknik. Taagpapiknik kano dati may isang kaubraan na. Di lang mabalin nga dakailatan ka ni Alvin? Ha? Abet? Manen? Di ka lang kadwa kada kami ni di naudi nga Domingo. Pati ita nga Domingo, di ka man makaumayin. Kaya't ko ti umay. Abet. Ang magpakpakuyog ni Julie ganyak nga mapaniti ospital taada ka no marikrik na nga sakit. Amumed, idi siyak mo ti agkasapulan, idi siyak ti masaksakit. Uwen, maawata kon. Amok tiket mo nga ibagan, amok ti sumarunong ibagam kanya kon. Nga ni Julie ti mesa nga nakatulong king ka. Iso nga, laskin nga subadamot titulong na king ka. Maawatan na ko sige. Uwan maawatan ka. Ala, saan ko mga kanayin ka kasi like kamot ti time ti anak ta. Aton yang. Uwan, ulit na kanayin kami rin kagkadwan dito yung balay. Alagit agbanding kayo mat nga agama Tayo ito no Domingo, bareng makapagkukuyog tayo itong katalon. Ala, sige nga rin. Kami nga rin din. Makapanaw da kasin yung tinawagak adagos na Merlin gani Julie nga tuloy titulagan mi nga agkikita kami ket agtutungit kami manen. Uy, agswerte nga talaga siya man ti agsekseken nagswerte kami tendon yang kanahin lang kasi kati mga atiwen. Kasta nga talaga Julie. Alakit adan tumit panawin mo Manula dati nabati nga kwarta kon ni. Istunan san? Ay saan na mabalin Merlin? Naskin nga makaabrutak met nagadot ati kon. At least adapi pagpuunak. Siyak nga rod ang pagpuunakon. ala si ka Julie. Pabuludan pala ni Merlin ati nayon di pagpuunan na. Madi pabuludak ket isut kasugal ko. Mayat lata. Malas ka no kunada. Saan mamatmati ka mat kadeta? Alan Julie pautangan nak, uri interesam, bayadak nga bayadan ino mga makaabrutak lakit di. Pabuluda mo, Julie, tapos nagpadpada kayo nga makaabrot, malayo, agmalasak mo tita. Ala sige nga rod, Merlin, deto yun ilalain ko itan. Awalin na ingan titong itkurak tumanen, sinertean la dayta, malayo, dakay tumatin tinapintas ti barahan na. Nagkataon mo't nga sakit napintas ti marahak. Uwin nga rod, nadlaw ko nga, apagibunong pailaing ti marahan, nagadot maid mon. Dapat talot maid ko itay naminsanak lang nagtsaw ko tungit ko adagos. Angim, saan ko palang tungit kitaek lang no adaga fa-fight kada kayo. Nagswerte ka nga talaga, nagdakkel butas ko kaday jay. Tonyang, ala, ilaling nyo, baring no maka-abrot kayo. Ibunong kon. Kat, Merlin. Gaputa agswerte agiti kasin yung di damot kayat digiti kalaban ko nga isarding mi. No pay malim idin masapul ko mameten agsisina kami masapul nga agawid kami iti babalay min. Angim saan didak palubusan gaputa kayat dalauna iti umabrot. Ket gaputa jakmet kayat ti maistorbo inidip ko ti cellphone ko.
Tapno di nak matawagan ni Abbet ko nak. Maawatan ng tumit siguro no agawidak nga ikakto iti barato na. Ang malagip ko, ilimid ko gayam. Igatangak tulatan ay ti naimas nga si daan na. Ngayon jak ibagbaga nga nakitong itak nga naggapo iti inatoy ko tong it. Nagtultuloy lata ti buenas ko kasin yung gaputa nagpipintas ti umay nga baraha kanyak. Kasta unay ti ragsak ko tadakkel ti inati ko kaday tang rabii. Rabii ko na kasin yung tadik napupuutan nga rabii gaya men. Agalas 9 iti rabii. Inidip kong tumigimit ti cellphone ko. Alas 9 gaya men. Isto na nga rodin, tonyang. Wen, oresyak na ibusmet ti kwartakon. Ala, agawit ti nga rodin, Julie, Merlin. Sigurado nga sa pulan akong ti asawak. Baka itay pelay nga madanagan. Bayat iti panagawid ko kasin yung agpanpanunutak iti pintas nga irason ko iti asawak. Sigurado nga makaungat isunan. Narabyanak launay, sakit awan ti... Siyempre, namnamahin na nga adaak nga agluto iti pangrabii. Nga di na pa amun no, sa dino ti ayan ko, tadi nakmat makontak, di nakmat matawagan ti cellphone ko. Agingga nga nakadano nak iti balay mi kasin yung... Apay nga saan nga nakasilaw iti balay mi? Pasado alas 9 bet pelaeng. Wino nasapad nga tangan naturog dagiti agama. Sa bagay ada sirrek ti trabaho ni Abbet into no bigat. Wino nang pinagsilaw na kumalatao re iti paraangan laeng amo na nga jak pinakaawid. Wino dito salas. Abbet! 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 Ni, awang batis mong bat. Awan tapay nga tati balay, imposible anyat orasen. Alis tumit lang, no naman nakaturog da. Makariin ko man at alis tumit lang makaputi asawak. Abbet! Abbet! Ni nga ta Alvin tipok kawak. Alvin! Alvin, anak! Anak ko! Alvin! Ni mamam dahito Alvin! Abbet! Abbet! Ni Tonyang dahitoy! Abbet! Abbet! Ay, na Tonyang! Tonyang! Nanarusing dahitoy ha? Magdadimting kan. Ay, naanak ko. Nanarusing, da kayo magayam. Uy, siyak. Magdadimting kan anak ko. Gabgapo launan, da kati katugangam dito, hoy. Ha? Taapi ko na nanarusing. Iso ka di nga awan, da kati agamak ta si murot da ka da kati katugangak. Saan? Ay, na Diyos ko, ay, kasanok nga ibaga. Nanarusing, apay. Anya ka diti na pasamak, api kastatil, aslag na nervyos kayo. Yan ako, di da ka makontak dagiti katugangam. Api nga mga kontakin dak na narusing. Ay kitap no ipakaamuda ko making kaati na pasamak kadagiti agamam. Anya? Anya di na pasamak kadagiti agamak na narusing. Na disgrasya da iti motor. Sinapgod ka no iti trakte motorsiklo ni Abbet nga nagluganan da nga agama. Anya? Diyos ko, kumusta da nga din na narusing? Sa dino ti ospital ng ayanda. Bagaman na narusing tayo nakiti ayanda. Ay na, ladingitik to niyang anak ko. Saan na narusing? Ladingitik. Awan ka no gasat dagiti agamam. Ay saan? Saan na narusing? Saan nga po doon ita? Agpadpada da ka nung nga din nakalasat anak ko. Ay na po unay na yan tinapasama. Saan nga po doon ita na narusing? Saan nga po doon ita? Saan? Abed, Alvin, Abed.
Paunay mo ito yung nagpasumakan yun. Ben, Alvin, pagawalin na ko. Baso ko di amin. Pagawalin na ko, ma. Pagawalin na ko, ma, Ben. Alvin, anak ko! Kasta una hindi pa nagsangit ko kasin yung kaputa. Amok nga dakkel ti basol ko no apay nga napasawag ti amin. Tano ko ma si Moro na kadakwada. Tano ko masaan ko nga inun yun o natin panagkitungit ko. Baka nailisi kami ko. Baka nailisi ko madagiti agamak iti aksidente. Isa ka basol ko. Natay ti asawak nga di naman la naduktalan di palimid ko. Ti palimid nga panagsugsugal ko manin. Di nakasaksakit na hirapan pa iti anak mi. Kas na nagdagsen di barukong ko. Nga, uray no ipudnog iti asawak ti amin. Ipudnog ti palimid ko. Ngimsanang nga manghig. Nakayat ko kumanga si bibiyag isuna. Tapno uray maabuan nan ti palimid ko uray no. Anya ti aramidin na kanyak. Uri no pagsawsawan na kiti ang kakadagis, uri no gurain na. Basta lakad di si bibiyag ko maisuna. Basta si bibiyag dangagam. Ay, ramraman pa itipiman nga anak mi. Uray no anya, ti aramidek, uray no kasanot pa nagsangsangit ko kasin yung saanan nga may subli pa itibiyag na kini agamak. Uray no agbababawi ha kiti nalaos. Uray no agpakpakawanak. Saanan nga may subli na kiti agamak. Awanen tinaramidak no di kat inawat ti kinapudno kasin yung kadgabuy ti panagladladingit ko. Naengganyo ka nagabrod. Nagabrodak. Saan nga tapno agsapol iti kwarta para iti pamilyak. Awan meten ti pamilyak. Napukaw ko meten na kiti agamak. Anya pa iti serbi na agsapol ak iti kwarta. Awan meten. Nagabrudak kasin yung tapno mailiw-liwag ko ti amin. Isungati ko nakita ti umuna pa set ti surat ko sa baliak ka FW ngano isuda kaya't da nga maikan tinapinta sa masakbayan ti pamilyada di na Pilipinas. Ngimsyak saan tao meten ti pamilyak nga ikak tinapinta sa masakbayan. Imayag dito abroad tapno no kang runaan na ket malipatak kumati amin kasin yung mayadayuak kadagiti lugar kadagiti banag nga mang palagip kanyak kadagiti agamak. Bareng no mailiw-liwag ko kunak angin ti problema kadaging gaita jak piniliw-liwag ti amin kasin yung imbaglakid din at adadagiti programa yung iti Facebook na pagliw-liwag no kwa.
Sibod na itin kasin yung liniklika kon da Julie kini Merlin. Ket tidamag ko isisudalat ta kanumaten nangayab da kanumat sa bali nga kakinkin nuto dan ay katintin katungtong itdan. Talaga nga kahit ko nga idyan dan uno malbaling ka jak kahit na makakita iti baraha. Kadigiti dagiti nasingid agagayim ko ken ti pamilya kanayon da madlat nga kanayon naglatamet nga pagbagaan nga ituloy ko kanot biyag ko. Nga saan ko kano nga dadaelen ti bagig ta sigurado nga saan kano nga naragsak dagiti agamak nukas jay ti aramidek. So nga uri narigat ngem ikarkarigatak ti mangparagsak iti bagig. Tapos kumanog programa kakasin kasta ulit elek ko kasla agmauyong tilangak nga ti amo pa'y siguro dagiti amo kon ket agmauyong akon. Ngem iti kaawan mo no kwakasin akit di tamoten nga mariknak no kwa nga apay awan ni kasin yun. Sigurado nga seryoso man ti programan. Kahit ko launay nga agkid daw kada kayo ti balakad kasi yung kasanok nga nga mailiwliwag ti amin tinapasamak. Nasken kadi nga lukatak ti pusok para iti sabali nga ayat. Tapno laing makalipatak tapno mailiwliwag ko ti amin. Bueno karma ka di daytoy. Dusak ka di daytoy. Nga agnanayo nagtulatan nga agladladingit. Gapo iti dakkilabasul ko kadagiti agamag. Baka iso nga talagang ti dusak daytoy. Agyaman nagkasin yung ti panangpilin ti surat ko nga may tangatan, may basa, may drama. Kaya yun akong ti agyaman, kadagiti makaitin ti balakad kanyak. No pa'y amok nga ada digiti madi nga may ibagayo kanyak. Kaputa uray mo siyak, panagkita kat siyak ti kang runa naking paasol no ape nga napasamak ti amin. Kadagiti agamak. Kaya tagyaman nakmet ken ka, ti anos mo nga nangornos ng ibasa ken naging drama, ti pakasaritaan, ti parikot ko iti biyag, nga iti kaanuman ket jakto pulos malipatan. More power to your program kasinyong, ket sapi ko matadamat na ibati ng adal ti surat ko, ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya ken dimngeg. Ti agladladingit aging gaita, Tonyang iti Ilocos Norte.